isim lhama bang uvin, mipin Pathen vahchoi khomna dingin Christian number 140 chu imu vangin mipin Pathen jana le bonchan ningkhom thei sau te. Pathen henga taona nei jite. Tonsotna kikhel lou kahin nau ka Pau Pathen. Tuni nikho hoitah nangin neimusah uvin. Hilai insunga sopinu kin lutna le tute ho maicham sempina kin insung mite hon tohgon anei ho hi tu phat in jong hiche gonto ho chepan thei ta dinga phat hoitah nangin neipeh thei ta jeh uvin masapen in kipa thu kasei uvin namin kathangvah uvin ahi. Loupi chungnung pen ka Pau Pathen, hiche gonto sunga houlim dingte ho hihen lang, jat chom choma kipa thu seina hihen lang, chuteng le adeh a nalhachapu tilkhouna a dinmuna hung dingpa jong nangin kithopi inlang, Houlim dingte ho jouse jong nangin nalhao a eilhatkhompi diuvin nahenga kataovin ahi. Phat ho jouse kakipan uva pat a achaichan geiya, na Lhagao Theng makaina nangin neiumpi ding kangaichat uva, keiho jouse le kaphat ho jouse nakhut thenga lhandoh in, ka Pakai Jesu Christa mina nahenga kahung tao uhi. Amen. Program ban chalutin, lemna thu sei dingin Pu Pausei Simte Bebul kakouvin ahi. Ipa Pathen thangvah in um hen lang, vannoi leiset hung kiphudoh til a kipat a Pathen in iden a abonsa thil khat, tuni chan geiya Pathen in malsomna eipeh uva, lolhing tah a insung mi le chuteng le dingte jongle ikimuto thei jeh uvin Pathen thangvah in um hen lang. Tuni hi keiho dinga chu katanu kangailut tau, phat sotpi ana che ta jongle, tuna hilai indan sunga Pathen in thilgon dungjuiya ichonnau dan a, inlutna le kihou theina phat pha ineinau chunga, tuni kho a hi sah le lhanga hung kalsong sopi u le naote ho hihen lang, chuteng le anu dol, apa dol, api dol hijongle, chuteng le tuna kin theng lhacha eipanpi ding uva Pu Pastor pa hihen lang, chuteng le sah a lhanga haosa upa ho hijongle, chuteng le lhagao lam thutoh le houbung thu a lamkai natong ho jouse hijongle, ahung kikhom ho jouse nangho jal in Pathen kathangvah in, nabonchauvin insung mite a dingin thalheng in chibai kahin bol uve. Kipa um kasah in, kin inei teng le, mi invite ibol ho hi ahung kim lou teng le, kin neite dinga hi lungthom haona um jia, lolhin lelna kikisa jia ahi. Ahin tunin jong haosa upa ahilouleh sah le lhanga sopi tamtah aboi jongle, akikou chengse atamjo, hiche laiya present neihin bolpeh uva, kakin loupi tah ho hi nangho jong neihin loppeh jal uvin, ahung ho jouse chunga jong kipana kaphongin ahi. Hiche jeh chun ken phat saupi hin la pong kating, Proverb lekhabua chu ivet na ahile, eipanpina hi hoiya kona hung ham tin, kakhuda in thinglhang lang kavet le, kaven ahile, Hatchungnung Pakai Pathen a kon ahi, ati Solomon in. Hiche tobanga chu tuni nikho jong hi, mihem in aneipa, phat neipa le nikho neipa hanga ina taona ho chengse hi Pathen in i program alolhinsah tah jeh in jong, ibonchauvin Pathen thangvah soh kei uvin tin, phat ho chengse hi ahung kigong banga lolhing tah in eimanpeh uva, ne ding dol, cha ding dol, don ding dol kigong ho hijongle, vahthai thap louva phat program kichai kah a sa lolhing tah in eipanpeh kit diuva jong vela kahung tao kit ahi. Hichun hiche function hi phatechan jou lhau tin gunchu tah a eipanpeh uva, nangho jal a hi thil hoi loupi tah a Pathen loupina dinga ijo lhah ding uva tin, naheng uva kipa thuseina themcha kahin man ahi. Mi ngehna seipeh lam ahile Pathen min kingaidam ute. Lemna thuseina Bepua konin inei tauvin. Abana hi inneite phat ahin. Hiche inneite phat a hi houlim ding hen lang, chuteng le insung min nabol nom u thilpeh ho um jongle hintin, maicham luidohna pi neng neiva mipi chan ding hi insung mite ho banban a, nangho kigon dungjuiya phat nahin lah ta diuvin kahin kou tan ahi. Insung mite phat na chun kei muna umlou pen pa hung houlim masa pen ing kati. Kei le, kei hung kiphong leng, jin ho, ahilou le koi tabang helou jong um mai tin tin. Tuni kin bolpeh nu a dinga hi paneo kahin, kei kimana chen ahin. Kin le dong tampi tah tulai a um in, Keiho ka kiman jing a jong tuni chun kei dinga ka pute lou thei lou, kin phan simna khat amin kihom khen hon in ahin ti. Kihom khen jong chu ka nom hin langa hi. Kong hon hon, kong hon ahin mol mo mo a. Tuni kin bolpi, u chanu Kinboi hi, chanu chapa jong thum le li lang nei tan, Pathen phattheibohna changin. Tuni hin insung miten molmo tah, lhasam tah a jong chu kin le dong iti ti ho maicham sempina ahin gun uva, hung kibol hin, hin chik hethei tauvin tuni dan gei. Kei jong paneo khat hina chun imacha, chate kin bolpina chun, ilim hung la, nu neo toh, chate ho toh, khat le ni bang u. Kihung thu bou hin taona, maicham sempina, kina chu kihung lhana, Pathen channa ho, Pathen thangvahna, pana, malam in khong Pathen chan kit na diuva chu. Achu maicham a chu kihung jao chu thupi kisa, kihung bou hi. Tahsa lam dola chu nei le gou, thil le lo kipana ding ipi jong chu imacha, paneo, nu neo hina chun kape Johan pon. Jongle, chanu nei, Kinboi ha. Chapa ten ahilou, insung miten. Hiche ipi jou poi tia chu, imacha thasetna nei chom lou ding ti jong hi, insung mite ho chenna te hin kan ti uvin. Hiche sanga chun, leisetna nei le gou ho hi, sanga thupi chu sana dangka ho jong, Proverb in, sana dangka sanga mi lunglhaina mi phajoi ti banga. Insung mite mipa ham khat, minu ham khat in sana dangka sum le pai kipu dimset lang insung mite dang lunglhai hih be le. Kipana hinkho nei hih be le. Hichu kan lou. Sanga chu insung mi kilungkhatna, kingailutna. Numei in jing ja a ting le, jin jong ji kingailutna, insung mi nu le pa, tu le cha kingailutna chu thupi pen in Bible a ho, chate ho, kei sei pi ti uva. Hichu nei uva ahile, chu ngailutna insung nom bou in. Nei le gou ho sanga chu, sum le pai tampi nei a kipa lou sanga chu. Chu chu, insung mite ho chate, tunia dia kin bolpi nu, tilkhouna kan nei. Tin, insung mite chenna ten jong, tia chu, insung nom, chanu, kingailutna aum teng chule, mi mo khat, lem khat jong kingailutna langa gel a, chanu jong, tuni chan geiya phattheibohna nachan u, cha le nao nei ho, Pathen phattheina ichan ho, tuna hi, channa chung uva, abana jong, phattheina chan jomna diuva maicham, thempu jaona, Pathen lhachate jaona, tia maicham sempi tivin chu, thupi pen dingin, kei paneo in an masang, kasei bang chun, ipi la, chilan thei, chanu a din, ipi hijongle, taona bia chu kihung jao, taona chu pan tu lau tiu, thupi pen a kagel jing hi. Chu, ting le, insung mite sei, gulen sei di tampi umin insung mite jong kei paneo mun chom a kaum in, jan lang chun naote chate hung suh in tin hung suh man pon. Pipi le in tu le be ho insung mi hon jong. Eina thei chan a, insung nga kisah le va ti ho, ipa thu jong sei, insung mi ho, insung lhacha ho jong ti ngau kipa thu kan sei, ting le, achaina hita jong le. Tunia hung ho jouse, pi le pu dol, insung mite na pu uva, ngailutna jal a, insung ngailutna ho jouse, ka ngailutna, ka kipah uve ti, hetna salam bol ling katin, chuchu keima phat houlimna chaina jong tante. Kipah e salam, ho jouse. Chan chu tante. Lim la jong chu tapon jong le. Pathen lungsetna jal a, ka chanu kin bolpeh dinga, mi sah le lhanga kikhop thei uva, chule, adeh sehna Kangpokpi langa ho hihen lang, hoilai hijongle, ka sopi u, ka u, ka nao u, Hitia hung kikhop khom thei uva Pathen in nikho hoitah eipeh jeh uvin kakipah in namin loupi tah kathangvah in ahile. Chule kin le dong tamtah jong nanei diu ahi. Ahivangin kin le dong tamtah ho nandalha uva, nasopinu kachanu ngailutna jal a, chule insung mite ngailutna jal a nahung kalson soh kei u kakipah in, nangho jal in Pathen kathangvah in ahile. Chule phat hoi le phat pha eipeh nau toh kilhon in, katute pasal thum le numei khat ahin, amaho adam theina diu le, ahilouleh anchen u phat theina dinga, keima mi nung hina a, athi tobang ahing tobang hijongle, kadin theina laiya kahi jong hi Pathen kathangvah kit in, tuni nikho a dinga Pathen lungsetna achan theina diuva, maicham sema kahung dindoh ahi, hichan chu tante. Maicham. Sahoi. Kipa umin. Amasapen in, haosa upa, ahilouleh sah le lhanga kikhom u le naote ho, jana kahin pe in, adeh deh in, eiho Mabung Baptist Church a Pastor pa, kapa jong jong, nachung in kipa thu kasei e. Chule, tunia thil kigon, hung jep thei jal jong, nangho jal in Pathen kathangvah in, chule, hung khom jouse chunga kipa thu kasei e. Chule, katute, amaho damthei dinga maicham ga kibol ahin. Hihin, tute damthei ding tile, apu a kon chun imom ni hen lang, ahilouleh imacha lamdoh ding, pudoh ding ahi jongle, amaho ahung thop uva ka in mun ahung lhun tah jeh un jong, amaho jouse jal in Pathen thangvah in um hen lang. Thu jong kasei thei ji pon kahin, mi hetna chu ahi jengin. Sei ding tamtah gel a dindoh jong ima um ji lou. Hijeh hin kei hin thu tamtah kasei sangin api neo toh, api len in ipi pi agon peh lhon ham, ipi pi asem peh da dei lhon ham, hiche ho chu amani chun hin kilo lhon in tin. Phat um a le ama tin jou tin le houlim ding hi, houlim kit tante. Nang ni kilo. Ka kipel sao sao ding nei ve leu chun. Kin le phat nei kha lou chu nei het diu hi ding, kin le lou lou sia chu akilhasam in. Ti chu kihi jeng, ipi hijongle, thempu pa sa chu keiman apatna tunin la ti ga ding don ga ti na sa in ka ti. Amasapen in, hung konte langa chu, hung pe ho sese, minister ban ban tan sin phang ni. Amasapen a Chalva haosapu hi in, abana Lunngam, Damnem, Halkhalu, Kimboi, Neipa, Gamminlal, Hatnunhoi, Gamjahao, Deineikim, Lamtinmang, Mangginthang, Mintinlam, Hatneini, Neiphal, Hatboikim, Seigin, Seitinthang, Lamthang, Seijahao, Thangsi, Phalkun, Deichong, Jangpu, Lunngam, Halsat, Seile, Lejat. Chu sese chu hi in, ahung sese chu, na min ho kan sei teng le, aban ban cha, nahung doh uva, kipah tah a nahung kilah ding, kahin tem pasa uvin ahi. Tuin amasapen in, Chalva haosapu, ama, Hung kilah le phat te. Abanin, inneipa, Pa Lunngam. Abanin Damnem. Abanin Halkholen. Kimboi. Thingneipa. Ngamminlal. Ahung lou va hile, ala thei khat pen hung lah peh le phat te. Hatnunhoi. Ngamjahao. Deineikim. Lamtinmang. Mangginthang. Ningtinlam. Hatneining, Thingneithal, Hatboithing. Seigin. Ama hung lou va hile, koi la thei. Seidinthang. Seidinthang, anu in hung lah peh le, kipa um inte. Lamthang. Saijahao. Thangsi. Phalkon. Deichong. Jangpu. Dutngam. Halsat. Seilet. Letjang. Chan chu na. Hichan chu hitan tin, molmo tah a thil kibol ho hi. Molmo tah hijongle, thil kahin bol u ahin. Ipi pi hijongle, loi le gol hiloule, khosah khothang kahepoi. Insah inthang hijongle, tulai tah hi, boina le hahsatna tampi um ahin. Christmas ahung kichai le kum thah le kum lui kikah ahi, mi jouse boi soh kei hin, ahivangin na phat man tamtah nahin dalhah uva, keiho insunga, keihon program ijat gong jongle jong nangho ajem hoi dinga mi hijat nahung kikhop thei jeh uvin, nachung cheh uvin kipa thu kasei in ahi. Chuteng le, khat khat in jong salam kabol jou lou jong um mai thei hin, nachung cheh uvin avel in salam kahin bol soh kei kit uve. Chuban le, tuni hin, thil hin kahom doh ho hi, katute hi in teng le, achang dinga lom lou tahtah, ahilou le, lom a kapeh jou lou jong um mai thei in hijongle, kabolpeh u, kasempeh u, kham kham chu, nahon jong ahoi, ahoi poi jong nati lou diu, lunglhai sel a, kipah tah a, nasan soh kei diu ti jong chu, achaina chu asei in tin, thu tampi sei talouvin, phat jong hung kino ding ahi jeh chun, kasei nom chu tampi men sei lang, sei ni thum jong lang, kasei chai lou ding in hijongle, kasei khel, kasei val ama, bol khel bol ama hijongle, boncha kei uvin kingaidam ute ti kasei hi chan chu tante. Masapen pen, tunia hilai kin theng eibolpeh ti pastor pa teng le atohkhompi ti ken ho, teng le haosa ho, boncha jana kahin pe in, aban tunia kin bolpeh teu sopinu, Haoneikin, amau insung mite jong jana kape. Teng le hilai khojol sunga insung mite ngailutna nei jal a nahin ho, ahung jouse chunga ken jong kakipah kahin pe in ahi. Tunia hi kei chu houlim ding dol dan chu kahi poi. Ahinla, ka u jong hung thei pon, teng le kapa te ho jong hung thei. Ya, chu kei chu neo lang tah jong dan chan khat hung houlim. Tunia isopinu Haoneikin, ama hi 2005, kum 2005, nga kum langa chu ana kinei kile kilo. Ga ven le. Tunia hi ichonna dol a chu tunia hi naopui seh seh bol chu dol. Ahinla vangset um tah. Tuni hin in lut toh naopui hi ko. Cho jouse hi kapa hilai insunga katung kan dam laiya, chu ama jong hi boldoh dinga ana dei tah khat chu. Ahinla ana kiboldoh doh. Ipi ding ham vang chu ken jong kaha het gil pon. Ahi, hijeng jongle, divide he ka jong. Ama um ta hi. Insung mi um kham kham mang ko lal ten. Aum uvin, kanu jong dam nalai. Pathen in eilungset. Tuni hi, in lu. Vangdam anei theina diuva, maicham ho sempeh theina, phat kipa umtah ho eimusah uva, amasanpa Pathen kathangvah in ahi. Hin, chate ho ahin, chuteng le Hevum ahin, aban aban ahung houlim tauvin. Amahon asei bangin, chuteng le Bepun asei ma bangin, tulai hi mi jouse boi lai, chuteng le mi jouse kitimo lai tah ahi. Hijeng jongle, tuni kho hin Motbung khopi sung jenga jong hi tarik 20 chan aval a koiman insung program hihen lang chuteng le thil dang dang abol thei talou ding ahi tia dan nom nom ahi. Chuteng le New Year le kum lui le kum thah kikah ho jeng jong ta boi tah um ahi. Hiche lai tah a, hitabang kin gon, insung miten akin neina chunga, khosunga haosa upa chuteng le tudol chadol, chuteng le pi le pu dol, nu le pa dol, chuteng le loi le gol insah inlhang, tu chunga Manglal insung ngailutna le, chuteng le ichanu, imo, ichanu, chuteng le isopinu ngailutna jal a hung ho jouse chunga kipa thu kaseina ho jal in Pa Pathen kathangvah in ahi. Hin, tuni kho a thil kibol ho chu ngaito a kagel a ahi. Iha, injo a houlimna masapa nasei bangin, Phat ho hi, tute ho jong chu damna nei leu nungah gollhang hi mai ta. Vaigei tah a ibol u hi. Hina a, chuteng le kiman lou ji, chu chom chom jong um a jong hi mai thei in tin. Hijen ta jong le, hiche kum insunga ka u Manglalpa jong, hitabang chun ama hin, tuni nikho tabang ka amu hen lang hile, ichan gei in, tute chung hin akipah in, ichan gei in ama jong hin thanopna nei ta dem ti ho jong ka geldoh in, ama tilouvin, apa le nu, ti ho u sara alen pen pa jong hin, hitabanga chu leiset ahin hot thei tina ta. Hiche nungsanga, hiche ho tabang kit abol u hi, kipa um lheh jeng nan, ahivangin, kipana hi, ahoilou la hilou in atam thum lou le khat um kasan, laitah le phamo kasan khat um ahi. Hijen jong le, phat sotpi hi chanu jong chu kum insunga dalha atan, ipi ham, kichot tuna teng le kijot manna che tuna, hahsa jeng jong in tin, chuteng le nupa kipu hina dol a, chuteng le kasam hina dol a jong chun, hitabang chun seikhomna, gelkhomna, kihoulim khomna jong chu ana um pon. Tumasang chun, hiti chun amaho jong, chanu chenna, tin ama jonna te insung ho jong chu ahung uvin. Ahung uva kona chu Manglal te nupa jong, kin le dong ho hi, alou thei lou a, kino the thu, kino the thu a, agon lhon ahi. Keima jong apau hi kahi vangin, ima jouse ti hepina, chuteng le, kanei jou pon. Hin, amanin ahin gon a, hitabang tuna kin loupi tah ho mang thei ding le, chuteng le tute dinga, maicham chenpi theina ding phat ho, hitabang ho iga man thei diu ahi. Manglal te nupa chunga jong kipa thu kasei e, insung mi kijong le. Hin, Kimboi chenna, chuteng le ama jonte insung ho, ahaosa, chuteng le atehpi, atehpu, chuteng le atu abe ho jouse chunga jong kipa thu kasei in. Amaho jong tuni kho a, lom tah a, chuteng le hoi custom dungjui tah uva, nahung vaikon uva, chuteng le tu le be hon jong, nan bol ho jouse kipah tah a, ana san uva, tuni a kihon, insung miten, keiho kaga bol thei un jong, achenna, haosa ahi, chuteng le Kimboi dinga atehpi, atehpu ahi, atu abe ho jouse chunga kipa thu kasei in, amaho jal a jong Pa Pathen kathangvah in ahi. Hin, ajeh chu insung ni chu insung khat ti diu ahi tah jeh in, chanu jal a, chuteng le tute jal a, injo a houlim a sapan adei bang, asei bang, kingailutna thupi pen tah ahi. Hijeh chun keiho insung dinmun jong hi, nanghon jong nahet lou ding u katahsan. Chuteng le ken jong, tuna chanu loipa teng le nangho lele jong tuni hi kamu masat pen ni ahi. Hijeh chun keiho insung hi, keiho insung thusim hi chemcha khat la kisei lang. Keiho hi, kapateu, kapute lam jong kisei dan lang. Kapateu la kisei, kapateu pasal nga ahi. Keiho, keipa hi, keipa, keiho pa, Kimboi keiho dinga apu hi. Ama sun chate bou hi, hiche Manipur a kaum u ahi. Keipa te ho, mi li ho, chate sese hi, Nagaland, chuteng le Karbi Anglong, chuteng le North Cachar, South Cachar langa khuta kho cheng uva. Kei ucha ho hi, mi nga kahi. Kimboi pate mi nga kahi. Nga ho laiya kaum u ahin, pasal khat hin, ji le cha jong anei masangin eidalha uvin. Tua hi keiho pasal li hi kaum uvin. Alen tenin, hiche koma Kimboi pan eidalha kit tauvin, chuteng ka u alen pen pa, Lunpao pan eidalha kit tauvin. Tua Kimboi ding apate lah a hi, kei hi alen pen kahin, kei noiya hi, ama kahi thil mo na cheng pa hi. Ahin keini bou hi, apate uva kaum u ahitai. Hijeh chun, insung hi, keiho jong hi, Ithei vang chu kahi pouve. Mi banga incheng jong kahi pouvin, chuteng le mi banga seithei, bolthei, paothei jong chu kahi pouvin. Ahivangin, ka pate, pasal ho, adang sese di, tisa ho hi, kikum um pouvin. Keiho le le ka umna ban uva, ni in eida, ni thum in eida, kita. Tunin thongphal tah keini le le ka um lhon ahin, hijeh a chu, hiche ka ga sei lona titi a kasei ham iti le, chanu chenna te dinga chu, hitabanga chu, nupa kipu kilungset tah kingailu tah a, hitabanga chu, idam sung uva kihe ding, chuteng chu ko insung gentheina, kipana jong chu, nangho jong neihetpi diu, nangho lam jong chu mihem hina a, nangho insung jong chu, nagenthei ni jongle, panhu jou jongle kapohna diu, tute jal a, chanu jal a. Chuteng le, nangho jouse chu, kachanu kangailu banga chu, kangailu uve. Hijeh chun katuteu le, chuteng le, kachanu, kasopinu, nangailu bang u chun, keiho jouse jong neingailu uvin, kingailu to in ko mang ute, kati ahi. Hijeh chun, tuni kho hin, sei ding jong tamtah jong, ken jong kahe jou deh pon, chuteng le, ga kisei sao be kit hen lang nangho hi, kile jeng pi hin, phat hi nabol uvin. Kei hi, kavadoh nung teng le, chapang ho hi, hepa, hepa, in kou ji uvin. Gari a kahung pui dam ati masa jong chun cho tu le be ho um lai jeng e, kati. Tichun tuna jong kile kit ding ahi jeh a, jana kon chun, insunga tu le be ho le, teng le, Manglam te nupan kile de hi ve. Sava kona chu mata hung pung 8 le hung thung de tiloi, pung 9 le hung thung de tiloi, itong khat be jong hi. Age uva, ola jong hi tu khom va, tu khom. Lim lim jong le itam kati. Hitabanga chu. Ahin, nangho jong kile lang nge na. Hita chu. Thil hi cheu. Tuna na kile. Hijeh a chu, tu le be ho, insung mi ho mun dan chu le. Pung 2 le keh dung teng, an neh sah tei tei ding. Pung 3 teng chu le kipat doh tei. Kipat doh sah tei tei ding dap lai ahi. Lampi jong apha pon genthei tah. Khangkim khangvai a in aga lhun sang a chun. Ti jong toh gun nanei tiu ahi. Hijeh chun, thu jong tampi tah, sei ding jong chu, akhe ding pon. Hijeh chun nupa kipu hina kilungset tah le kingailu to tah um uva. Chuteng le, keihon, kadei pen tah u chu. Nangho jong, insunga, tehpi tepu tu le be. Chuteng insung mite, kingailu tah le kilungset to tah, kisa to tah hinkho naman uva. Nakilungsetna, nakingailutna thusim ho chu kaja diu chu keiho a dinga kipa nau ding pen kahi jong kasei nom e. Hin tuni kho hin, mihem ngailutna bou thupi. Nei manin, hao manin, thil loupi pi chuteng le, thil hoi hoi, thil pha pha tampi kiti jong. Hicho ti ding ahipon. Hijeh chun tuni khon jong, Laijou inchen genthei tah si a, inchen ati jeh in, Manglal te nupan ipi pi nagonpi uvam, ipi pi nagelpi uvam, ti ho jong chu ken jong kahe jou jai pon, thil hi akibol kham kham ho hi, neh le don hihen lang, chuteng le tute dinga sil le sen, ipi jongle Manglal te nupan agon kham kham ho chu ngailutna neitah a, singsetna, chuteng le kipah tah a neisanpi diu ahi ti hi, ahung ho jouse chunga kataona ahi e. Hin, ajona pentah in, tute insung chu, tute ho jong damsel in tin, chuteng le Kimgoi jong damsel in tin, chenna ma jong insung ho jong Pathen phattheiboh chang uvin lang, damsel cheh utin, hiute ti hi, apu hina a kasei ahin, keihon apu ten, api apu ten, asopi ten, anu apa ten, kangailut man uvin, damtheina kape thei pouvin, hintheina kape thei pouvin. Ape thei dinga Pathen henga, thumpi dinga, Motbung pastor pa Pathen kachapu, ama kipu ahin, aman tute ho jouse le, Kimboi Majon te insung, vang le ham phattheina, adam theina ding, ahin thei diu va, joteng le, Pathen a, tao eimanpi ding kathupi pen tah ahi. Mihem hina a, sei dinga kilom lou kasei dom jongle, ahung kikhom ho, tute side lang hihen lang, u le nao ahung kikhom ho jousen nei ngaidam un lang, cheng khat cheng ni kasei sao le Pathen in ibonchauva din phattheiboh peh tahen, kakipah e. Ana thu kaga kong in, ka u in, Hilai a dingdoh dinga phat hin peh a, hilai dingdoh dinga kilom jong chu kahi pon, hijongle cheng khat cheng kaga sei nom in. Amasapen tah in, tuni a, hilai kin bol thei dinga, joh a chu kapa chun themkhat chu kapoh in, Motbung kho sunga kilona hi date 20 December a pat a January date 5 sunga hi kin le dong neilou ding ti chu ahin. Hijongle, haosapu koma kache in, hitobang kin hi kagong uvin. Boina chunga, phat hoitah peh uva Pathen thangvahna kahin pen. Chule tuni a hung kalsong, chulai insunga kona nuvai kondoh, tuna hung kisul le ti hite. Cha dinga, Kemboi nung hin juiya, insung mite ho jouse, nabonchauva chunga kipa thu kahin sei, nangho jal in chakon thangvahna kahin pe kit e. Tengle haosa upa ho lamkai, pi le pu, nu le pa, khangdong te ho, nabonchauvin, nangho jal in kahin pe uvin, nangho jal in Pathen thangvahna kahin pe e. Tunia hi chate ni le Pathen in gou a peh ma ni dinga chate ho dinga taopehna hi. Hiche kin a hi kimanchah ding u ahin. Tunin chapau ipi dinmun a ding ham chu ken kahepon. Ama dinmun, ama tokmun, ama hinkho mandan ken kahepon, Kemboi jong kahepon, hijongle Pathen lekhabu khat gasimdoh u hitin. Sam 128 na hin, hitin Israel ten Pathen vahchoina lachang in ana sem uve. Hiche lachang u chu ahile, Pakai ginga adan thu changsa chonpha koi koi jong anunnom ahi ati. Nangin nakhut suh natoh uva naneh ding, nang dinga jong pha nom nasah ding. Na insunga najinu jong nakhut suh natoh uva naneh ding, nang dinga jong pha nom nasah ding. Chule na insunga najinu jong lengtui gui ga pha bang ding. Bukong dokhang kima chate olive thing bah ga bang ding ahi. Pathen thangvahna man dan. Tunin kangaito le, ichapa, sopipa, Halkholen ahin. Aman, tahsa lama, lhagao lama, itobang dinmun a ding chu kahepon, ahinla Pathen lekhabun vang, Pakai ginga adan thu changsa chonpha chu le, koi koi hijongle anunnom ahi ati. Tunin ama jong tahsa damna neiya khut suh atoh uva insunga ji acha, insung mite houkhahna hinkho ma. Hijeh in ama jal in Pathen thangvahna ipe jin ahi. Tengle na insunga najinu jong hichan geiya Pathen ging ho chunga chun Pakai phattheibohna chang ding. Najinu jong lengtui gui ga pha bang ding tin tunin ichanu sopinu Kemboi jong, Malneikim jong, chanu chapa hin theina Pathen in apen. Chate ni hi Pakai phattheibohna chang hon in. Kanggui kisuh theina nu le pa in Pathen in asem in. Hiche hi alanga langa insung phattheiboh channa hi jeh in, hichan gei lolhinna hin peh Pathen chu avel in thangvahna ipe jin ahi. Bukong dokhang kima chate olive thing bah lhau bang ding tin tunin chate tute ho jong ahin phatthei uvin. Kipukhum tein melhoi selin alhasam belin Pathen in eipeuvin. Pute dingin jong kipa umin, nu le pa dingin jong kipa umin, sopi chang dingin jong kipa umin, tute chate ho jal in jong Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Aban chu vetna le chang 4, chang 5, chang 6, hiche thum sunga hin thuchang phattheibohna thuchang li aume. Lai chun ven ati e. Hitabanga Pakai ging mi chu phattheiboh chang ding ahi. Zion a konin Pakaiyin phatthei naboh hen. Nahinkho lhumpen Jerusalem phat namu. Natuson din hin mu na Israel chunga cham ding. Hiche phattheibohna thuchang li hi. Tuni a Kimboi nadalhah, nanu, tunin napate ho, chuteng le nasopi ho changin tuni a hi. Hiche phattheibohna li hi nangho dinga thumpi dinga, hiche maicham hi ahin gon u ahi jeh in, insung mite chunga jong akipah uvin, jeh in, amaho jal in jong Pathen thangvahna ipe kit uve. Genesis 32 sung khu isim a hile, hilanga hin nabon in hung ding uvin na. Aneo pen pa chu ahimo, numei ham pasal ham kahe, ahimo jongle, apiak kisin uvin tin hitante, aching thei si chu nanga hung ding uvin la. Ama chu nop nop na lha taute. Camera chu kadop doh ngai ding. Memory thei dem full ta. Tunia maicham isem u hi, insunga apa, anu apa ten, chule sopi changin, Kimboi te nupa, chate a dinga bolpeh ahi a chu. Tuna hi, hiche maicham hi amaho kadopsah ahi. Amaho a dinga kisem ahi ahi. Hijeh chun, hiche phattheiboh ichan theina diuva hiche maicham hi. Tuna, nangnin nakhut a nadop hon ahin. Chate ho min jong hi, min hoitah. Ngamgousei Haokip, Kamgunhao, Nemnunhoi, Lenchungmun na, ti ham. Lenchungmun. Hicheng hi chate ho min ahi. Hi amin hi ipi dinga kaphondoh um tai. Isaiah themgao lekhabu 49 chang 1 8 na a ho. Kanu naobu a koma chu Pakai in eina kou ahitai ti ahi. Kanu naobu a koma chu Pakai in eina kou ahin, kanu tahsa a koma chu Pakai in kamin hi ana sah ahitai. Tuna naobu a um laiya Pathen in inam chonnau dungjuiya min kisah ding pi le pu a ilah uva isah u hi, agontup sa chu pi le pu nu pa ten kama phondoh tuna hi, houin a jong hiche min hi, na hi chate hi, nana lhandoh u ahi. Hijeh a hiche leiset hinkho phat lam sunga chihna hetna thepna jilnauva, houin a min kisun pat a chihna hetna thepna jilnauva, ijakai a hiche min hi hung chepeh ding ahitai tin, amin u jong Pathen in phatthei boh peh hen lang. Sam 121 chang 7 chang 8, Pakai in thilse jouse nadaldoh intin nahinkho ching jing nante. Tua pat tonsot, tonsot geiyin navaikon navailhun in Pakai in naching jing hen. Genthei hesoh nathoh niu le Pakai in nahou jiu hen. Jacob Pathen min chun nahom jing u hen. Pathen in amun theng phunga kon nangma kitopi ding hen. Zion lhanga kon in napanpi ding nati teitei. Pathen in nathilpeh nageldoh peh. Pumgo thilto nato jong nalunghaipi. Pathen in nalunga nadei chan napeh hen, nathilgon napeh jong nabulhit peh hen. Sam number 20, chang 1 na pat na 2 gei. Isaiah 48 chang 16 ma. Thil gilou tin changa eina lhatdoh jong vantil chun chapang teni phatthei boh. Chule amani chunga hin keima min le kapu Abraham min, kapa Isaac min hung kihedoh jing jeng. Chule leiset vaipi jal a mihem atam atam in hung pung lhon hen tin. Jacob in Joseph chate ni, atute ni Ephraim le Manasseh phatthei naboh u ahi. Tunin tunu, tupa, chanu, chapa ho chunga Pa Pathen in hiche phatthei bohna hin guilhunsah hen ti iphondoh u ahi. Mipiten lunggil a taona hin nang ket ko in hin. Loupina le jana ding eingailu jing uva, vana um ka Pau hingjing Pathen. Kakipah uve he Pa, mi tamtah dingin boina nikho jong hinte, hijongle Pakai nachate dingin vang nangin phat le nidan nikho hoitah neipeuvin tunin, kangailut tau, chanu, tunu, sopinu, Phalneikim, Kimboi. Hiche insunga konin achesa kum pha masangin Christian insung nu dinmuna dingin ana vaikon doh in. Na phattheibohna jal in tunin chanu chapa toh, apasal toh, anu apa insung michang toh, avaikon dohna insung, hiche lai Motbung khosunga, tuna ahung vailhun theina phattheibohna, gou loupi tah puma nan vailhunsah jeh in kakipah uvin, He Pa, nachaten nangma thangvahna chatna kahin pe uvin ahi. Tunin kasopinu, kachanu, katunu, naphattheibohna, gou a napeh chapa chanu ho hi, Pakai Pathen, api apu, anu apa, asopi changin, keihon imacha amaho chunga hin bol theina, peh theina kanei pouve. Kangaichat pen tau chu, chate ni Helkholen, Chuteng le Phalneikim, amani jong adam ding kadei uve. Chuteng le tute chate ho jong adam ding kadei uve. Ahivangin, insung miten tunin hiche hi kape thei pouvin, kape thei talou jeh uva ape thei Pathen, nangin damna napeh na dinga, insung hi damna napeh na dinga, tuna hiche maicham hi kahin sem u ahi jeh in, Pu Pakai, hiche damna chu nanga kona phattheiboh channa napeh dingin nakoma kathum uvin ahi. Ezekiel bung 18 chang 4, ven hinkho jouse keiya ahi natin, tunin mipa, minu, chate hinkho jong aboncha nanga ahi. Ahinnau hi nakhut a bom in lang, damna neipa Pathen, nangin damna napeh a, ahinnau jong tulai vannoi men phatlouna a kona nahonbitna, ganhing agu neiya kona nahonbitna, kamu theilou lhagao engse gilou a kona hinnau nahonbit peh a, Pakai, kipana vaikonsah, kipana vailhunsah jing dingin, damna le hinkho hi nangin phatthei naboh a neipeh ding uvin nakoma kathum kit uve. Pakai, nitin hinkho a akimanchah nauva, Pakai, nalekhabu a chun, Pakai in thilse jouse nadaldoh in tin nahinkho ching jing nante. Tua pat tonsot, tonsot in navaikon navailhun in Pakai naching jing hen ta. Nami Israel ten nangma vahchoina la chang ngaitah a hiche tunin kacha katuteu chunga nahinsah jinga, naguilhunsah jing dingin nakoma kathum kit uvin ahi. Tunia chate ni naphattheiboh channa dinga, anu apa insung miten maicham asempeh nau, gancha sahoi, chule hiche sum, hiche hi amani khut chunga konin gimnamtui in sangin lang, ngaichat ho jouse amau insunga lolhinna hidingin, nalhachapu, naphattheiboh channa nakhut thenga kahin lhandoh ahi. Tunin Pakai, nu le pa sopi changin, ngailutna neitah, chate, sopite ni, chate ni, tute ho dinga maicham asem u hi, Pakai thilpha bolnau chunga ajat 30, 60, 100 in, insung mite chunga jong naphattheibohna napeh dingin nakoma kathumpeh kit uvin ahi. He Pa, tunia hiche maicham chunga nachaten kangaichat ho naheng kahin lhutnau chunga hin, lunggil a, aging a kathum kataona jouse hi, athisan thenga eicho uva, eina lhatdoh uva, ka Pakai u Jesu min in sanpeh uvin. Amen. Hallelujah. Tao, tao. Aban conduct pa hon aphat kan pe. Seiyin, amasapen ten hilai houbung pastor pa, chuteng le atohkhompi ho, chuteng le haosa upa ho, nachung cheh uva hilai katunu Kimboi kin kibolna sunga, maicham akisemna sunga, ipi ti seidam, vang hung thumpi, nakina, nabon uva, khosung mi hen lang, sopi u le nao ho hen lang, nabon uva hung soh kei jeh in, amasapen in nachung uva kipa thu kahin sei ahi. Kei chapang cha hijongleng, thusei jong chu kaha hepon, tuni hi kapa dinmun hi keiman kahin lo ahin. Hello ho dingin keiman kiphonna neocha khat hin nei inge kati. Tunia hi tute maicham sempi napa hi thil chom ahin, Tunia kin kibolpeh nu Kukimboi a te dinga hi kei u hi apu mong mong chu kahi ve ti chu, ahung kikhom ho, ahelou ho dinga chu kiphonna kahin nei ahi. Kipa um kasa in, kisei le. Hiche lai ka u ana neidoh na hi kum 10 lai lam chu ahung hitan. Ka gel a hile ken jong ka datmo in, tu phat na hung kisem hi. Khat langa ka ngaito kit na hile, ipi ham, tute ho maicham ga kisempeh, ama kin jong kibolpeh pai pai ho ka gel a hile, alang khat na chun aphatna khat jong chu aum in. Chuteng le, chulai insunga ka ngailut tah u ka gang in, eina dalha jong leu, kani ahing mo, athi mo tabang khat veve jong le ka lhasuh dih dih jiuvin ama hi. Ama dam sunga kin ho ana kibol ho hi, akibol doh thei ho hi ka gel a hile, chulai insunga Koumang Lal ahin, chuteng le Koumang chate ni nupa ahin, Kothangneo teni ahin, amaho chungin jong, chuteng le insung mi ho jouse chungin jong kipa thu ka sei in. Tunia hin keiman ipi chu ka sei ding ham, tahsa hina ahilou le lhagao a dinga jong chu keima a dinga ka u ahin, Kukimboi ahin, keiman ima ka hilpeh ding chu aum pon. Sei ding ho, kihilna ding ho chu ka pate dol ho, chuteng le ka gang kin thempun jong ahin mang tan. Tunia hi keihon pute langdol a ka temna nom peh u tah chu ahile, ka pa Vung in ahin sei chu ken jong, hichu chu keiman chapang cha hijong leng, ipi ham chu chu ka pom pen chu hin kingailut ti pa hi, kingailut hi keiman jong ka pom lheh jeng in. Kingailut uva, ken jong Kukimboi aloipa chu tuni chu ka mu masat pen chu ahin. Ka gel a ka ngaito a le ipi ham, kiviltona lhom jeh ham, ahilou le keiho lhahsam jeh ham, pute lhahsam jeh ham, ahilou ahile, agam konte lhahsam jeh ham, chu chu ka het pon. Tuni hi, hiche kin a kona hi, eiho jong khat le khat kingailutna, kiviltona, kihetthem tona pa hi ahung thei ding pa hi, keiho puten jong ka kinepnau khat chu ahi. Kei thu jong ka tam sei thei pon. Ka sei chan chu hitan tin tun, ka nu in Kukimboi a dingin thilpehna neo nom khat, neocha khat na nei nom in chu chu hung kilah na chun kipa um te. Pute hi nei jou le veng, thil tampi ka kenpeh thei u ahin, ahinla, hiche thil ho hi ipi ham leiset a dinga bou ahin, kingailutna chu athupi pen ahin. Keihon tuni hin pute hin hao ving kating, nei jou ving kating. Ipi ham na poh kham seh no. Ka nei jouseu kiti le ipi ham thil tampi na kenpeh uving kating. Khonung le kingailutna um da le chu kan lou hi. Tuni a hi thil neocha hijong le, nei sanpeh lhon in lang. Khonung le i kingailutna diu, i kilungset diu pa ho chu thilpha ahin, keima ka houlimna chan chu hitan te, ka kipah e. Ka jah le ka nao chu ka vetchet in ka vo lang lang na ding. Ima jong peh ding ka nei hon pon. Hijongle na pu te ho, na u te ho ti ding jeng in. Amahon in themthem a hitia kingailutna jal a ti nan ti hon. Tan ya hon o. Mi lah a jong ka ding kha pon, tuni hi amasapen ahin mi lah a ka ding hi, seije jong ka he pon. Keima phat chu chan chu dante, ka sei khel um jongle Pathen. Pa Pathen thangvah in. Chutile, le ipi ka bol masangin, ka nunga toh a, pastor pa ahin, atohkhompi ho ahin, haosa ho ahin, gamkon te ahin, chuteng le mipi ahin. Nabonchau chunga jana kahin pe ahi. Ipi dinga kahung ding ham itile, mi mo dia du jong leng. Anu te lah uva alen pen kahin. Kalunga jong kasei ding jong kakimansah jou ji ta. Ahijongle kanaote hi akalsong jouse hi kalung kham kham, katha kham kham a Bible chang kakenpeh hi. Tuni Kimboi la avangse ta, Bible kakipoh tapoi. Hita jongle Kimboi nachin ding khat na kadei chu ipi ham? Bible mun khat ipi asei ham? Tahsan kinep ngailutna umin, hicheng thum lah kingailut chungnung pen ati. Hiche nakipoh dia kakenpeh nahi je. Mihem chun ngailutna inei lou ahile, ilungsunga ipi a ngailut neilou chu imacha ithei pon ahi je. Hijeh chun kei jong hung katha lhom tan. Nanu tabang bang kahi kit ding tan, kakithin jah jah kit ding tan. Hijongle boi, thucheng khat kakenpeh chu sana sangin bu in kigel in lang. Ngailutna in hing le kom sena bol poi. Chuteng le kichangvah cha jong abol poi tia asei chu. Natena khang naja ding kadei masa pen. Natena khang thua nanun ding, chuteng le naloipa nathua nanun ding. Cha hijat pi nanei ta chu. Ahijongle tuna nakitha pat kit ding. Pathen dei chu insunga ite ikhang te kihou thei a. Houin lama ite ikhang te kijot din din a. Ipi le lhagao le tahsa le thu khat le khat kisah a. Pathen ngailutna hi jingkah nilhah a Pathen mi jongle ivahchoi jing a le ti chu. Pathen ilung, insunga lunglhai te imacha hi mo umpoi Kimboi. Nanu teni keini kachang long long hilou tin napa tenin eidalha jongle olmo hih uvin kanao. Kei jong na Pathen eiching in tin, nanu Pathen ching in tin, na u te ho umin, kenga na u te ho umin. Numei thum kahiuvin, ajouva amounu houlim chu aneo pen ahi. Abana tuni nangnu hin kei alen pen kahi. Keiman thucheng khat beh kanao ba peh nge tia kahung din ahin. Seikhel kingaidam utin, seikhel Pathen ima sopi hen o, kipa. Mu a kong lhun theina hoi ngaito le, pute vang nong chu Pathen in apeh u hinte ti ka kinem e. Ahin atute a ka lhasam uvin, nei bolnau, nei ngailutna hoi ngaito a le, asa um le jeng. Amavang nahon nei ngailutna hi, keihon ka lhun uvin. Pathen in ima jouse hi suhkei in tin, silpa hi suhkei in. Tuna pat na hi, ijat na Kimboi jong anun asei banga chu. Pa pat na napan ding ahi, ngailutna nei tan hin ding ati chu nasumil lou ding mai jeng in ahi. Thilpeh sanga loupi ho napeh nanu chun. Hia kihon sot tah tamtah seipong kateng. Ipi hijongle nei ngailutna sangin Pathen in jong, hilai a tute ho hamphat phat theina, Pastor pa pu ho ngaito le vui lhung inte ti. Thina le ngailutna iching jing uva. Vantung sangpen a um, ka hinnau le ka damnau, vana um ka Pa deitah ka Pathen, na lungset na kidang tah nei chan uvin. Tuni nikhon jong he Pa, gamkon te jong ahung kipan uva pat in kamsel ahung lhung uvin. Ka kimuto uvin, he Pa, tu phat in ka thilgon ho jouse jong jona ka nei tah jeh un ka kipah in na min loupi sangtah in kahin thangvah in ahi. Ka Pathen, tu phat na hi ka chaina ban uva, mihem kahi jeh un tahsan, hilai a in neiten neh ding, nu le pa, pi le pu te ho, ngaicheng a kou khom ho toh, ankong kahin um khom ding u ahin, um ho jouse jong nangman ka neh ho jouse jong phatthei neiboh peh uva ka neh u ahi, he Pa, nangma loupina phondohna, hetdohna ahi thei dingin nangman ka neh u jong phatthei neiboh peh un tin jong naheng ka taovin ahi. Ka neh jou teng jongle, gamkon te jong lai mun a kona kipatdoh a, in lam jon ahiuvin, gari chung hen lang, keng lam hen lang jongle, adon tah a seiuva, na lhagao a nangman napui ding ngaichan jong naheng ka taovin ahi. He Pa, tu phat na ka neh ding kon mona dinga hatlou lhasam tah jong nang ka boncha kei diuva na min theng pat na ka thum ahi. Keima setna ve louvin chonsetna kam lai tah uva sa man tamtah lhadoh ka Pakai Jesu nungpa mina ka thum ahi. Amen.